Así. Aquí estamos con la primera fogata de Zen Factory, presentando su animador Oyashi, con mucho gusto. Ahí lo tenemos, al Chupín. No, güey, weón, capaz que la más güey. Acá tenemos al Chini. Chini, un saludo a la cámara. Mucho gusto. Kabutodoki. Kabutodoki. Chaoran. Chaoran de la bandí. No soy de y su humilde servidor, Además, Oyashi, ¿alguien el plástico? dando nuestra fogata de Zen Factory. Hermoso como se ve. Cagado de frío a las 6:30 de la mañana, haciendo una fogata. 6:30, weón. 6:30. Cállate, para que piensen que somos cabros que carretean temprano. ¿Alguien se va a buscar el cartón de corona que está ahí? Está mojado, weón, así que no. No, tira algo más, weón, si se va a secar. Oh, me estoy quemando las piernas, hermano. Igual, weón. Ahora se puso acuático el fuego. Ahora está. Vamos a salir todo arrancando en nuestra llama, ¿no? ¿Tiene tapa, no? No. ¿Algunas palabras que quieren decir a la cámara? Tiene unos puchitos cigarros. Hacía falta, weón, hacía falta. Hace falta esta weá. Puta la weá, lo ven que es que la rubia se fue, weón. Se fue la rubia, perro, weón. La inspiración para hacer esta weá se fue, weón. Se va. ¿Algunas palabras a la cámara? Que se muera Piñera. Amén. ¿Que se muera Piñera? Amén. Como todo aquí. Amén. El Cabuto nuevamente saludando, por favor. Hay más plástico. Acá hay madera con un poco de hormiga. Espérate, para que... Para esto. Eso, weón. Oh, se puso fuerte. Sí, weón. Oh, weón, me empezó a quemar. Concheto, Oye, yo que estoy acá arriba me está quemando. ¡Queremos frío! No estamos cagados de frío, ya vos, ahora aguanten. mi guitarra, weón! Buena la idea, weón. No, Toda weón. buena la idea. Muy buena. Hacía falta, pues, weón. Muy o bueno, sea, hacía falta caleta. en un carrete cerca de la playa, pues, weón. Buenas ladies están con alas. Con alas. Con alas de menstruality. La mochila del... No, ni cagando. Ahí tengo todas mis cartas originales. ¡Es azul! La mochila del Chaoran. Oh, Vale, la parte hizo mierda. Yo creo. Oh, me estoy quemando. Weón, yo apaño con la... A ver, yo me arriesgo. ¡Oh, conchito, madre, me estoy quemando! ¡Ah! Está re acuático. Ya. ¡Ey, todo Ahí está. para pagarla! Hay que más para pagarla. ¿Qué ya, güey? Weón, me tengo que tomar otra chela para hacer un meado brígido. No, yo ya tengo listo. Es así como súper pitudo y weá. ¿De verdad, Chini? Hola, wea acuática, hermano, weón. Estoy cagado. Yo, como presidente de Zen Factory, les vengo diciendo, con todo cariño, estoy cagado de calor. Ahora, esto es Zen Factory y esto es Yaka. Hola, soy el presidente de Zen Factory y esto es Yaka. ¡No! Oye, espera. Déjame a mí. Esto es Zen Factory y esto es Yaka, chaleco, frente a la fogata, weón. De negro. ¡Quémate, culiao! Eso es Yaka, weón. Yo soy más choro que Ospo. ¿Veis a dónde ir? A ver. Hay que estar aquí encima. ¿Quién falta? ¿Quién falta? Caliente, weón. ¿Quién falta? Estoy grabando. Choro de la mina culiao con la que estábamos. Cállate, culiao. No. Ya, weón, necesito reventar una weá. Prensa de los cocos. ¡No, verga! ¡Conseguí una mina, lo hago! ¡No, verga! ¿Quién salta? Llévate caminando, weón. En todo caso. No hay nada para quebrar, weón. Puta las pelotas. Ni para quemar, ya cagamos. Cagamos. Va a cagar la fogata.
No, no ha dado compañeros míos. A ver, ¿qué encontraste? Confort. Confort. Dale. Tírala nomás. Tíralo nomás. Está mojado, canciones de hombre. ¿Qué es lo que será? ¿El gallito? ¡Galleta! ¡No, del culeo! ¡Cerrá, conche tu madre! Y cerrado, pues, weón. Tira la galleta. ¡Ahora tenemos almuerzo! Ya, ¿Qué cosa, Chubín? tenemos almuerzo. Que se viene a comerte una galleta para ver si están buenas o no. ¡Vaganda! Chachín que lo engorda. Chachín, pero engorda. Ya, Ya, capo, la weón. segunda. Yaga. Esta Este ya weón. entraron la segunda. La tercera. Número 3. Digimon Summer, weón. Galletas culiadas encontradas en la playa. Oye, weá mística. Digimon Summer y justo tu número favorito, el 3, weón. ¿Quién quiere comer más galleta? La ficha. Era el 2000. Este video es a Facebook. Yeah, el 7 del 11. Estaba sellada, weá, así que ¿Sabes a cuántos negritos le estáis prohibiendo comer? me importa un carajo. El asunto es que acá no hay negros de África. Y yo soy moreno. Tienes razón. Una galleta para la macha manga. Toma. Un sacrificio para el lunes. Toma, Dios mío. Yo te tengo también. Fugia, garcaré. Ahí hay otra. No, cagó. Cagó. Teniendo plástico de región. La galleta, pu. Era radiactiva, ¿eh? Hola, gualoque, hermano. weón. Aún grabando en la fogata. Ahí está el chupín. Diga, diga, Ey, diga. aguántate. ¿No? Ah, era para la jugada. ¿Está? A mí no hay nada grabado, weón. Por eso. ¿Cómo está Jessy? Soy re happy. Y Caliente. te creo. Mismo. ¿Y tú? Y esta es la fogata de Ascent Factory. ¡Tapa la cagata, weá! Hacían fogata. No. Fogata Factory. Fuck yeah. ¿Dónde vosotros? Al juego. Al juego. Puta que estoy cagado sueño. No me daría un poquito. Y miren, es un sector donde hay puro graffiti y estamos a las personas que les gusta el anime, así que un fuck yeah para flightes conche tu madre. Te apoyo, weón. Diga, Muerta los flightes. ¿Qué flightes? una muerte Flightes, placenteramente estúpida a los flightes culiados del Politécnico y todos los conches su madre, weón. Enfócame. Flightes, no No solo a los flightes, a los Pokémones, a los hijoperos y toda la weá que nos asemeja a nosotros, weón, y que están cagando el mundo. Ya esa por ¡Sim! ¡Hi! ¡Le la polera! ¿Ah? ¡Le la polera! Hip Hop Legend. No pele. This is Asian Factory. Aguanta el hip hop anti-reggaeton. ¡Caladito con cáncer! Amante de hip hop, pero odio el reggaetón, es nuestro hermano de corazón. Sí. Y acá está la fogata y acá está el chaquico. Oleo. Ya, ahora vamos a tirar la cámara para la fogata, weón. Como un honor a la ofrenda de los vikingos. Se calentó más que la mierda. Voy a pagar mi guitarra de ahí, en una de esas te quema la weá. Pero tómala, pues weón, que es tu responsabilidad. Con la chucha, weón. Pero cuesta eso la cara, weón. Sobre la guitarra, ¿no? Un saludo acá, todo aquí. Un saludo acá de Yachi.
Para todos hacían Factory. Y todos los chuches sumares que no se quedaron. Los que se perdieron. Sí. Y yo voy a... Me grabáis y te golpeo, weón. Dale, culiao. Ya me da la pegada. Ya, cabrón, todo es rito de iniciación, weón. Todos tienen que dar la fogata. El Oyashi no necesita ritualizar. No se va a pagar. Weón, en una de esas weas súper tipo que hago de más. Aunque hagan 10 personas aquí, no se va a pagar. Weón, aposté. Yo te apaño. Dale, yo te apaño. Dale, weón, ya estamos como. Weón, Weón, ¿estás más ganas? yo no necesito eso. Weón, me hace como 5 minutos nomás. Contábamos con la cara. Ya. ¿Cuánto está grabando? Vos ya. Weón, esa Weón, weá, no, no madre, y esa weá. Weón, ¿qué importa si se video entre nosotros, weón? Es una pequeñez, no de aquí. Y además tengo el programa... Subáis la cámara, solo graba el fuego. Solo graba el juego, no subáis la cámara para la parte... Eso mismo, desde ese ángulo. Maricona, culiá. ¡Qué mierda! ¡Qué mierda! ¿Qué pasó? Comer en el cuerpo este culiao. ¿Qué pasó? ¡Cerrón! ¡Oh, conchetumare! ¡Oh, cagué, weón! ¡Me quiero morir! ¡Weón inflamable! ¡Weón inflamable! ¡Qué fotógrafo! Oye, Cherrón. Reza un poquito. No, para echarlo ahí. ¿Ah? No para echarlo ahí. No, una chapita, pues, weón, para la pacha, mamá. Que la pacha no aprenderá ahí, no te va a aprender ahí la chapa. Conchetumare, yo no sabía que iba a pasar eso, weón. Weón, es como que... Ay, Weón, cagué. No sé qué ha sido. El Wolfie, weón, prendió mal la fogata meando, weón. ¿Qué chucha pasó? Weón, que frena por la puta, weón. En todo caso. La fogata... Pon la cámara, weón. Oye, Oye, Me llamo como un metro y algo, weón. no sé si fue lo que tomé, weón, pero puta, no me esperaba ese resultado. fue una llama de más de 1 metro. Y con meado. Weón, cagué, me fue la concha de su madre. Hola, mía, llama, weón. Oh, Parecía soplete, weón. sí, como que se le... Ya pasamos. Weón, fue recuática esa wea. Ay, Dios, yo dije, se va a acabar este hombre. Oh. Así más o menos o no. Sí, pero la bajo como que... Ya, weón, se ha peleado. Hoy voy a tomarme una Ya, chela, ya, weón. con morro. Weón, Igual, pues, weón. voy a tomarme otra chela, Da weón. un poco para echarle. Dale, weón. Es que esta weá fue mística, po, weón. Pero es que, weón, necesito situación. Oh, concha de su madre. Tengo una amiga arriba, weón, Me tengo la estoy weón. quedando dormido. No, vi. Legal. Bueno, entonces que alguien esté grabando en tu lugar. Oh, te pones maricón para grabarlo, weón. Si cae de vete y grabamos fuego, weón. Ya. Yo te le da el foco, te saco la cuenta. Nada más. Un poquito para la pasa. Dale suerte que muerto, weón. Si yo estoy muerto, no hay hasta el Oye, ¿en serio no te la vais a tomar? Ah, ¿es para mí? Puta la weá. Es para echarle benzina al fuego, pues, weón. Puta, es que la weá no me baja el tiro con esta weá, me baja con vodka, weón. Un maricón. Una para la luna. Puta, buena fuego, no. Una para el sol. Y una para la estrella. ¡Sailor Moon! La weón. Yo otaku, po, weón. ¿Ah? Weón otaku. Weón, soy otaku de corazón y alma. No, pero muy poco lo demuestran de esa manera, po, weón. Weón, si caché que un día dije un piropo culiao de otaku, po, weón. ¿Qué desearía que tú fueras Athena para poder rescatarte de las 12 de casa
en las cuales se tienen cautiva mi exceso de 2000 boludo. La wea cayeron del zodiaco, pero la cagaron, Sí. ¿Sabes cómo se para esto? y la wea tiré por las pocas,